Ertu einn af þeim sem þolir ekki peninga? Ertu handviss að fátæktin sé til? Ég segi nei við svona þvælu. Á endanum snýst þetta allt peninga. Þeir segja margir verð af haurum apakettlingar og að auðmenn komist ekki í paradís. Ég segi nei við svona þvælu. Á endanum snýst þetta allt peninga. Gæti keypt þeir trú, gæti keypt þeir snú, gæti keypt þeir mat, gæti keypt þeir allt sem að hugur gerðist, gæti keypt þeir kjöt, gæti keypt þeir föt. Á endanum snýst þetta allt peninga. Gæti keypt þeir hól fullan af álfum og láta þann gefa þér ennþá meiri peninga. Gæti keypt þeir tól til þess að prenta fleiri selva. Gæti farið í lax, gæti farið strax. Gæti keypt þeir lóð, gæti keypt þeir þjóð, gæti keypt þeir banka, gæti keypt þeir eldón og jafnvel